Aji ami khan yate ekta kiba dikhabole ase. Jua kali ami khan kopi yate dukan pa loise, yate Longleng te. Etu ami khan katise aji morning te. To ena kati kena saisile etu tomato, kopi tu le plastic thakise. Banda kopi. Hoi. Aro etu jua kali moi ekta olabole ase etia. Hoi. Aro ami khan jua kali khaise, kha tu ekta duita khai dise. Hoile bi morning te check kurisile, etu tu plastic hoina thakise. To etia dikhai dibo, ami khan to khan te proof tu le. Etia bhal para sabi, to khan bi etu jui te ena kurise ami khan. To ena kurina dikhai dibo to khan te etia. Olop joldi kuribi na. Gorom hol de na. Etia sabi to khan, etia jani pabo to khan. Etu bhal para sabi to khan. Dikhise na etu? Etu bhal para sai lobi to khan bi, etu dikhise na? Gorom ase o. Etu plastic ase sabi etu. To khan bhal para sabi. Etu plastic ase etu. Etu para eni ami khan dikhabo koi kena etu video tu eneka loa laga ase. To bhal para sabi. Oi. Chamcha khan ko ban khan ban to. Dikhise na etu plastic ase. Oh, oh. Dikhise na etu? Oh, oh. Dikhise na? Etu plastic ase etu, etu ba. Oh. Oh. Aji morning etu salad khabole thakise, sabi to? Plastic hoise? Paise. Longleng de. Ami khan etu video ena record kura laga ase. Etu dukan wala khan ke sob ke maribo lagibo. Etu check kurile bhal ase, bhal ba dukan khan te. Thank you.